Kapinga kalahngan en Kauno, pil lelehr ehu wasa atail ansou en pil ehukipene sapwellimen Koht mahsen de kasukuhl sang nan sapwellime mahsen. Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail en kehlail oh kommwad, oh be strong in the Lord always. Oh kitail en kesempwalki mahsen en Koht, de kitail en loslosonpwongih pwongih rahn oh pwohng, pwe kitail en kak ni keneinei kapwaiada soahng koaros me mi loale, oh kitail en kak en pweida mwahu. Eri, ih kahrepe wet me kahrehda kitail pahn sohte tokedihsang kasukuhlki, kosokosoia, de kaskasukuhlkipene de wia rongorong mahsen en Koht. Pwehki mahsen en Koht wia wini. Pwuhk Sarawi mahsanih nan Lepin Padahk, nan Lepin Padahk 4:20, me irail kan me kin wehwehkihla kin kehlail. Eri, soahng tohto me mahsen en Koht kin wia, me kin sewesei kitail aramas, kahrehda e kesempwal, e wia wini. Pwuhk Sarawi pil kadehde me e wia iaduwen oh mwengehn palingehn, me pahn ketikihong kitail kehl de roson. Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail nan Keriaun Timoty 3, iretikitik 16 lel 17, dene ih me keieu mwahu mahsen en Koht, and then e pwilisang ni dewas en Koht oh mwahu en kasukuhliong kitail me mehlelo, kapwungala atail tiahk sapwung kan, wiewia suwed kan, oh kaiahne kitailda nan mour lelepek. Eri ma mehlel oh pwung me this is the manual or this is the text me pahn sewesei kitail. Eri, it's always important me kitail kin go into the word all the time, pwe kitail en kak ale kasukuhl sang, ale kaiahn sang. Eri soutikin rahnwet, kasamwo komwi ni mwaren Kaun Sises, soutikin rahnwet. I en pil ehute douda soutikin rahnwet, uhdahn oh soutikin rahnwet kin kasukuhl lokaiahn wai, ahpw mwurin atail kaskasukuhl pwong, I men loslosonpwongih, ia, medemedewe kasukuhl me kitail wia pwong, kitail koasokoasoia duwen pwukoahn ohl akan, me Pwuhk Sarawi mahsanih me irail en poakohng, iaduwen oh, irail en poakohng arail pwoud kan duwehte Krais ah poakohng irail. Eri I pahn wadek ire wet me I medemedewe ni ansou me I pirida ni menseng o, ngehi kapakap, ngehi pil ahneki madamadau laud me pidada limpoak wet. Because it's not a easy love, eh? It's not, e sohte wia mehkot me mengei. Eri, nan Episos 5, iretikitik 25. Dene kumwail ohl pwopwoud kan, kumwail poakohng amwail wereng kan duwehte Krais eh ketin poakohng mwomwohdiso oh kin pangala pein ih pwehki mwomwohdiso. Pangala, pangala wehwehki tohnmeteikihla pein ih. Eri, e wia iaduwen command de pil, e wia, ia mwomwen I men nda command. Command duwehte poahngoki ieu, de pwukoa ieu me Kauno ketin mahsanih duwen ohl akan. Kitail koasoiaier nan kasukuhl en mwowe kan me limpoak en nanpwungen pwopwoud, de ehu relationship en nanpwungen pwopwoud, e kasalehda duwen atail relationship, atail relationship ni duwen atail wia believer de mwomwohdiso, oh atail relationship ong Koht. Eri e mahsanih me ohl pwopwoud kan, kumwail en poakohng amwail wereng kan duwehte Krais ah ketin poakohng mwomwohdiso oh pein ih ketin pangala pein ih pwehki mwomwohdiso. Mie wasa ieu me I pil tamanda ansou me I doudisang pohn line pwong me I pil men pil koasoiahte me pil kesempwal nan Kolose. Nan Kolose, okay. Sa Kolose mie. Kolose, e koasokoasoia me ohl akan, kumwail poakohng amwail pwoud kan, oh a kumwail dehr lamaih irail. Nan Kolose 3, I think, ma I sohte sapwungala. Eri I pil kesempwalki, e pil spell out me ren kitail en, kumwail en poakohng amwail pwoud kan, a kumwail dehr lamaih irail. Eri, inenen kesempwal dahme kitail kaskasukuhlki sang nan Pwuhk Sarawi. Eri, dahme I koasokoasoia ni kapwan, dahme ansou me I pirida ni menseng o, soahng me kohdo, ire kan me pidada limpoak. Ehu pein Sises mahsanih nan sapwellimen mahsen me kitail en poakohng ih ni atail madamadau unsek, ni atail mohngiong unsek, lamalam unsek, kehl unsek, kitail en poakohng ih. Eri ansou me I medemedewe duwen limpoak en Koht, eri I men koasoia. Pwehki ih wiepe wet me Pwuhk Sarawi mahsanih me ohl akan en wia. Dene duwehte Krais ah poakohng mwomwohdiso, a ih duwen ohl akan ah pahn poakohng arail pwoud. Eri e pil duwehte, e koasoia pil ohl, oh pil kitail aramas, kitail koaros, lih ohl koaros, atail pil pahn poakohng Kauno, kitail en kaunsekiong Kauno pil atail limpoak pwon. Eri I men tepkihda ire, point kei me I pil song kapisetikihdi nan ei men studyki me en kak kasalehiong kitail duwen limpoak en Koht menet. Eri wasa kitail wadwadek ie, e kasalehiong kitail me, wasa kitail wadwadek ie, e kasalehiong kitail duwen limpoak wet dene kitail en poakohng amwail wereng kan duwehte Krais ah ketin poakohng mwomwohdiso. Eri, oh ketin pangala pein ih pwehki mwomwohdiso. So, the first love, de keieun limpoak me kitail kak kilang met, duwen sapwellimen Krais limpoak, nan sapwellime limpoak e tohnmetei. Limpoak e tohnmeteikihla pein ih. Eri ih me Pwuhk Sarawi mahsanih me ohl akan en wia ong arail pwoud kan ren tohnmetei. Tohnmetei de sacrifice, mehn wai pak en patohwan a sacrifice love. Krais ketin tohnmeteikihla mour pwehki mwomwohdiso. Sacrifice de tohnmeteikihla mour, wehwehki tohnmeteikihla, en kapwuredohng kitail, en kapwuredohng kitail, atail pahpa kan, de ohl akan, and the sacrifice is come forward. E trade-in ah mour pwehki, ia, dene mwomwohdiso. E pwilikihdi ah mour. Eri e wia doadoahk en aktikitik, e wia doadoahk en meirong limpoak wet. Meirongkihla dahme ke kesempwaliki pwehki da, pwehn ken kak kasalehda ahmw limpoak ong ahmw pwoud. Duwehte Krais ah ketin mendahkihla mehkoaros. Nan ireo nan Pilipai 2:9 patohdi dene, e ketin pwilikihdi, ma ke wadek wasa dene, e ketin pwilikihdi mwoale, ma ke wadek nan Episos, Episos, Pilipai. E mahsanih me e ketin pwilikihdi mwoale, ni eh duwen eh wia nanmwarki men, oh ketidihdo duwehla emenemen kitail aramas. Eri me kahrehda ni ah powehdi nan Pilipai 2:9 dene, kahrehda Kauno ah pwekada mware keieu ileile pohnangin mwar akan koarusie. Oh ehu ansou pahn leledo me lao koaros en nanleng sampah pahn poaridi oh kadehde me ih me Kaun. Pwehki tohnmetei me e ketin wiahu. Oh dahme kitail pil kak kilang me sapwellime limpoak, sapwellimen Koht limpoak, ehu pil kasalepen sapwellimen Koht limpoak ong kitail aramas, sang ni duwen kasalehda nan Rom 5 iretikitik 8, demonstrated love. Sapwellime limpoako sohte mihte ni koasoi, ni duwen Sohn 3:16 ah mahsanih, dene pwe iei uwen Koht ah ketin loalloale sampah me e ketikihdohki sapwellime Ieros. Loalloale, mwurin eh loalloale, a e kasalehda ni wiewia. Eri limpoak e sohte anahnehte mih ni koasoi ahpw anahne demonstrated. Eri nan Rom 5:8 dene, ansou me koh ngehi mihmihte nan dihp, a e ketin pwoukin kitaila. Oh limpoak me ohl akan pahn wiahiong arail pwoud kan, duwehte Sises ah ketin wiahiong kitail aramas, limpoak ieu me sohte kesikpen pweipwei. E sohte condition. E sohte koasoia ma lih akan peik, de lih akan kapwaiada nsene, a pahn poakohng. Dahme kitail kilang duwen limpoak en Krais, e mahsanih me e kasalehda sapwellime limpoak ong kitail ansou me kitail mihmihte nan dihp. Rahnwet I pil rongorong, pil ehu rong duwen limpoak en Krais ong iaden lih me sansal nan Sohn 8, ansou me dierek nan ah mouren kamwahl, kaun en mwomwohdiso de Parisi ko koarusie, koaros uhwong, irail wahdo, irail kedipe. Ahpw Sises ketin mahsanih me ih e sohte pil pahn kadeik. Eri e kasalehda limpoak ong lih meno, nan time me liho wia lih dipan, lih wiahda dihp, oh ni duwen kosonned, soangen liho pahn kosdi. Ahpw e kasalehda sapwellime limpoak. Eri ma kitail pahn uhdahn studyki de uhdahn kadaropwe, wadek, onopiki mwahu duwen limpoak en Krais, e sohte wia mehkot mengei. E sohte wia, limpoak sohte wia mehkot mengei. Ih me kahrehda uhdahn e kesempwal ma Ngehn Sarawi, iaden kitail kasamwolong ih nan atail mour, oh Ngehn Sarawi kitail wiahla sapwellime tehnpas, A pahn mengei, pwehki ih me limpoak, ni duwen Pwuhk Sarawi kasalehda kitail nan Keieun Sohn 4:8, me ih me limpoak. Eri, ahmw pahn kak mengei. Limpoak kin just mihte ni koasoi, limpoak mih ni doadoahk en tohnmetei, limpoak kin wiawi ni e kin sansalda me dahme I songosong en koasoia. Wasa me limpoak, ansou me e sohte anahne, ansou me aramas men sohte deserve ken poakpoake, ahpw ke poakpoake. Duwehte kitail sohte deserve, kitail sohte konehng, de kitail sohte warehng limpoak en Koht pwehki kitail me dipan, de kitail mihmihte nan dihp. Ahpw Sarawi mahsanih me ansou me kitail mihmi nan dihpo, a ih ansou me e ketin pwoukin kitailla. Dahme kitail pil kak kilang, duwen sapwellimen Sises limpoak ong mwomwohdiso, e ketido papah, e sansal ni ah serve. Nan sapwellimatail culture, de nan sapwellimatail tiahk, kitail kekeirda kitail koaros ese me pahpa pahn kin mwohda, nohno pahn kin wiahda soahng koarusie. Dahme kitail pil learn sang nan mahsen en Pwe Sises sapwellime ketido, e ketin kasalehda duwen ieias, de mwomwen atail pahn momour. Dene limpoak kin sansal sang ni atail papah. Pein ih pil papah, pein ih mahsanih nan Mark 10. Pahn wadekohng kitail. Matthew, Mark, Luke. Nan Mark 10, iretikitik 45, me song kitail song check. Mark 10. Iretikitik 45. Pwe pil Nein Aramas ketido kaidehkin pwe aramas en papah, pwe en papah aramas koaros oh tohnmeteikihla eh mour pwehn komourla aramas ngeder. Kilang, mie purpose en sapwellimen Koht limpoak. Ni duwen ah wiewia dahme e ketin wia, ni ah ketido nin sampah, e ketin mahsanih me e ketido kaidehkin pwe aramas akan en papah. A pwehn papah aramas koaros oh tohnmeteikihla eh mour, pwe en komourla aramas ngeder. Ni atail papah en mie purpose. De, en mie purpose en dahme, soahng koaros me ke anahne, me ke wiewia, en mie purpose. Ia purpose en Kauno en linganla. Ia purpose en aramas en kak kilang limpoak en Koht. Eri ih me wasahte mahsanih, ih e sohte, eri kahrehda ansou me kitail papah aramas, kitail anahne wehwehki me ih ehu kasalepen, ia deno, demonstrate love. Eri me pil mahsanih me duwen ih mwomwen limpoak en Krais en met, pahpa kan, I kamehlele mwo, met e koasokoasoia pwe dene pahpa kan men wiahiong nohno kan. Ahpw uhdahn ong kitail koarusie, ih mwomwen atail service en kasalehda, kitail en wiahda pwe kitail en wia ni kahrepe ieu. En wia doadoahk en tohnmetei, pwehki kamwahu, en kak mie kamwahu ong mengeder. Tamataman soahng koaros me kitail wia, kitail en wiahiong Kauno, Kauno mehn sansal. Eri wasaht ehu serving love. Ehu wiepen pahpa kan amwail pahn papah, ia deno, de kasalehda amwail limpoak ong amwail pwoud kan, e sang ni amwail papah irail. I ese me nan atail culture kitail kin, ma ohl emen pahn kungkukape de ohl emen pahn wiewia mwomwen papah pwoud, a kitail kin sohte pwungki, kitail kin nda me lihmeno kaun ohlo de ia mwomwen. Ni duwen atail tiahk, dahme kitail kaskasukuhlki soutik en rahnwet me limpoak kin sansal ni wiewia. E kin sansal ni wiewia. Eri, a ih me I koasokoasoia, ansou me I doudi soutiko, I sohte medewe I pahn pwurada kasukuhl soutik en rahnwet, pwe I kin kasukuhlte ni kaunop kan, a uhdahn e pil sair ahi moang, I kohla ngehi medemedewe ia mwomwen limpoak wet. Eri kahrehiong ei pil kohla me lahn learn ia mwomwen, pil ehu kaskasukuhlki duwen limpoak en Koht menet. Oh ih mwomwen me kasiksang kitail, kasiksang pahpa kan ong en kak wiawiong nohno kan pwekida ni kahrepe ieu, demonstration, kitail me lahn kaikaiahn. Eri kitail practice this kind of love. Pwe ih duwen limpoak en Koht. Okay, ehu me I pil diarada, me I pil kesempwalki, me I pil men laskihla, pwe e kin reireila, the caring love. Limpoak kin sansal ni atail kasalehda atail kesempwalki, atail apwalih, atail kakeirda. Eri nan irehute nan me kitail wia wadawad ko nan iretikitik 28, I guess. Nan iretikitik 28 mwo. Ohl akan uhdahn kumwail pahn poakohng amwail wereng kan duwehte ar kin poakohng pein paliwaramwail kan. Ohl me kin poakohng eh werek kin poakohng pein ih. Sohte me kin kailongki pein paliwere pwe e kin kamwenge, oh e kin kanai duwehte Krais eh kin ketin apwalih mwomwohdiso. Wow. Ahmw limpoak pahn sansal ni ahmw kanai. Duwehte Koht ah kesempwalkin kitail. Taman eh wereo dene ma mehmen pahn, duwehte ma aramas men sair uhk, a e kawia keidien Kauno men, a duwehte e sairda katohren silangin Kauno. Ih uwen ahmw kesempwal. Pwuhk Sarawi nan Madiu 13, e karasaiong kitail dene, e duwehte soun netinet men me kohla nan sidohwa oh diarada takai kesempwal ieu, kohdo netikihla mehkoaros pwehn alehda takai kesempwalo. Takai kesempwalo me iei komwi. Riei kompoakepahi, kawia aramas, ma ko pahpa men soutik en rahnwet, nohno me iaden Koht ketikihwei, de lih me Koht ketikihwei, wia aramas men me kesempwal. Eri, dene ken poakohng, duwehte ahmw poakohng paliweromwen. Duwehte ahmw kin kamwenge paliweromwen, a ken pil kamwenge, ahmw poakohng paliweromwen, ahmw kin kamwakele paliweromwen, a komw pil, iaden, komw pil kamwakele, ih me Pwuhk Sarawi kamwakelehki mahsen en Koht. De panawih, Piter pil pein koasoia nan iaden, Keieun Piter 3 iretikitik 7. Ke kak mwein ntingihdi, mwein mwahu ma I pil pein wadek, eh? Kitail pil wadek. Mwahu wadek mahsen en Koht pwe en kakeirda atail pwoson. Okay. Kumwail ohl pwopwoud kan, pil duwehte, ni amwail pahn kin werekiong amwail pwoud kan, kumwail uhdahn pahn kin pohnese me iei irail me luwet. Oh kumwail uhdahn pahn kin wauneki irail, pwe irail pil pahn ale kapaipen mour sang rehn Koht duwehte kumwail. Re pahn pil iang ale kapai sang Koht duwehte kumwail. Dene kumwail en kin kilang irail duwehte me irail luwet. Kilang lih, e kasalehda mwomwohdiso. E kasalehda mwomwohdiso, eri e duwehte Krais ah poakohng lih, pwe kilengdo kitail me luwet, Koht mwahngih. Eri dene pil ni soangen mwomwohte, ohl akan en pil kilang, eri dene kumwail ohl pwopwoud kan duwehte, ni amwail pil kin werekiong amwail pwoud kan, kumwail uhdahn pahn kin pohnese. Pohnese me re luwet, pohnese me re soutar, pohnese arail soutar, oh pil wauneki irail. Nan ire me I tepiki nin kapwalo nda, Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail en, ohl akan, kumwail poakohng amwail pwoud kan, amwail dehr lamahi irail. Pwekida? Pwe re kesempwal. Duwehte ahmw sohte kin lamahi pein kowe, a ke dehr pil lamahi irail. Pwehki kitail anahne ese me iaden Koht me ketin wiahda lih, pil duwehte Koht ketin wiahda ohl. Oh Koht me ketikihwei, Koht me sapwellimaniki. Eri wasaht me I men sair pwehki in line ngehi study en menseng pil message en rahnwet me pidada care for your body, eh? Dene kumwail en poakohng irail duwehte ahmw kesempwalki paliweromwen. Kilang paliwer Koht kesempwalki. Pil I kamehlele mehmen me kitail pil kesempwalki paliwaratail ka. Eri dene ma ke, ahmw kesempwalki ahmw pwoud, e pahn sansalda duwen ahmw kesempwalki pein kowe. Pwe ma ke kesempwalki pein kowe, a ke pahn pil kesempwalki. A ih duwen limpoako me Koht, sapwellimen Koht mahsen panginki ohl akan, dene ren kin, ren poakohng arail pwoud kan duwehte pein paliwararail. Paliwar kesempwal. Paliwar, Pwuhk Sarawi mahsanih me paliwaratail me wia tehnpesen Koht. Paliwaratail kan me wia tehnpesen Koht. Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Keriaun Korint. I pahn wadek Keriaun Korint. Nan Keriaun Korint 3. Nan Keriaun Korint, kupwurmahk, Keieun Korint, kupwurmahk. Keieun Korint 3, iretikitik 16. Dene ia duwe, kumwail ese duwen amwail wialahr tehnpesen Koht, oh duwen Ngehnen Koht eh kin ketiket loalamwail? Eri ma mehmen pahn kauwehla tehnpesen Koht wet, Koht pahn ketin kauwehla ih, pwe tehnpesen Koht me sarawi, eri pein kumwail iei tehnpaso. E koasokoasoiahki pwe tehnpas iei paliwar. Eri dene duwehte atail kin poakohng pein kitail, duwehte amwail kin poakohng pein paliwaramwail, ahi duwen amwail pil poakohng amwail pwoud kan. Apwalih. Care, care. Dahme kitail kin wia ahmw paliwar, kitail kin apwalih, kitail kin, mahsen en wai o kin nurture, cherish and nurture. Cherish wehwehki kitail kesempwalki, kitail wauneki, kitail kesempwalki, kitail wauneki, kitail kamwenge, duwehte karasepe soangen wahn rohs, ma noumw rohs en kak kekeirda, ke pahn anahne kohla ko kin kalamwur de koiasi de kihong mehkot me pahn sewese pwehn kekeirda. Dene ih soahng, ih me Pwuhk Sarawi koasokoasoia, me dene duwehte Koht ah pil mwahuki kitail en kekeirda, kilang kitail, kitail en kekeirda, kitail en kehlail, kitail en masamwahu, kitail en healthy, roson mwahu. A ih me pil pahngenki ohl akan, kumwail en pil, kumwail en poakohng amwail pwoud kan duwehte amwail apwalih paliwaramwail. Eri ohl emen me sohte poakpoake ah pwoud de sohte apwalih mwahu, wehwehki e sohte pil kesempwalki paliwere. Tamataman, ansou me iaden, Koht ketin wiahda iaden Ihp, ansou me wadohng Adam, dahme Adam tepin nda dene, the bones of my bones and the flesh of my flesh, eh? Tih sang ni tih ka, oh uduk sang ni uduk. E pohnese me e kohsang reh. Eri, ia mwomwen ahmw pahn pein kailongki pein kowe? Ahpw sansalehng kitail me kitail kilang nan atail momour me dir ohl sohte kin apwalih lih akan duwehte arail kin kasansal paliwararail pwehki sang ni sawehwe. A I pwoson kamehlele ma kitail pahn wehwehkihla duwen dahme Koht ketin koasoanehdi me pidada pwopwoud, a kitail pahn inenen nsenamwahu. Eri ke pahn lao kehn limpoak en Koht. Lao Koht kak wiahla ahmw kaun, wiahla ahmw sounkomour, ke kasamwoiong nan ahmw mour, a ke pahn kak wia mepwukat, pwehki tohnmetei kaidehk ahnepen aramas. Roporopeng pein nsenei me ahnepen aramas, a tohnmetei kaidehk. Eri ih me kahrehda kesempwal kitail en mweidehng Sises en ketilong nan atail mour, pwehki ih me pahn ketin sewese kitail. Eri ih wasaht me iaden lahs, mweidehng ie lahs, oh lahsla enduring love. Ni ahi pil medemedewe duwen limpoak en Koht, limpoak en Koht sohte kin give up pohtail. Eri pil duwehte kumwail ohl akan, kumwail dehr pweiek, don't easily give up. Ke dehr easily give up lih me Koht ketikihwei, ken kak loalopwoatehng, ken kak papah, ken kak poakohng, ken kak apwahpwalih lao lel mihmi. Duwehte atail kin inoukihda ansoun kapwopwoud kan. Pwehki nan relationship en nanpwungen pwopwoud, e duwehte relationship en Koht me kitail wiahda atail, require commitment. Commitment wehwehki inou tengeteng ieu me kitail kin wiahda, me sohte lipilipil nan dahme kitail sohpai, e sohte pahn wekidala. Eri I pahn wadekehng kitail nan Rom 8, pwehn kak kasalehng kitail duwen limpoak wet me pein Sises mahsanih me pidada, sohte me pahn kak kihsang nan iretikitik 35, I pahn wadek dene, eri ihs me kak irehdi sang kitail ni limpoak en Krais? Ia duwe, lokolok, de apwal, de kamakam, de duhpek, de semwehmwe, de keper, de mehla? Ni duwen me Pwuhk Sarawi mahsanih, Maing, se kin mihmi nan apwal en mehla rahn koaros pwehki komwi. Se kin rasehng sihpw me pakairlahng kamakamala. Soh, pwe ni soahng pwukat koaros kitail powehdier unsek sang ni manaman en ih me ketin loalloalei kitailehr. Eri dahme wasaht koasokoasoia dene, ihs me kak irehdi sang kitail limpoak en Koht? Dene lokolok, de apwal, kamakam, duhpek, semwehmwe, keper, mehla, dene sohte. Eri sohte mehkot kak irehdi sang komwi oh ngehi limpoak en Koht. Ma kitail pil pilada kitail en pil pohnsehse Koht, ma kitail pil pilada sohte men kamehlele sapwellime mahsen, ma kitail pil pilada kitail en sohpeisang, e poakpoakei kitail. Pein sapwellime mahsen mahsanih me sohte kak, ma kitail saloalopwoatala nan Timoty, a ih e sohte kak saloalopwoatala pwe ih Koht loalopwoat. Eri wasaht me pil koasokoasoia me nan relationship wet, Pwehki sapwellimen Krais limpoak ong mwomwohdiso, dahme sansal, me sapwellime limpoak sohte mehkot, sohte mehkot kak irehdi sang kitail. Pwehn kairala kitail, kairala ong pahpa kan, soutik en rahnwet. Ehu ilek ieu met, limpoak wet. Oh limpoak wet me Krais pil kasalehng komwi oh ngehi, ni duwen atail wia lih oh ohl, a ih me koasoia me ohl akan en kasalehda kumwail me weliepen Krais, eh? Enduring love, limpoak me Sises sohte quit on us. Kilang, nan mwetuwel Ketsemenio, e pil, ansou me delen lokoloko, ansou me kohdohng ih mehnda, ma kak pahmi komw ketikihwei sang ie dahlwet, ahpw soh, kupwuromwi en pweida. Endure, eh? Eri endure, wasaht me kitail pahn wadwadek nan kapwan dene, dahme kak kihsang, irehdi sang kitail limpoak en Koht? Lokolok, apwal, kamakam, duhpek, semwehmwe, dene soahng kat koaruhsie sohte kak. Oh iei kapakap me kitail pahn kesempwalki atail limpoak ong kitail, nohno pahpa, peinakapw, mwahnakapw, atail limpoak en Koht, e wia commitment ieu me for lifetime. Ong ohl akan, en wia pil commitment ieu me komw sohte pahn quit lih akan de nohno kan de ahmw pwoud ma mehkot lelehng uhk. Pwehki Sises demonstrate sapwellime limpoak. E sohte quit, e pahn wia role model. Mendahte nan kahpwal me ira sohpai, me sohpai lel lohpwuo, e sohte pweiek. E wia challenge ieu, e wia mpeng ieu, de e wia comment ieu ong ohl koaros en poakohng arail pwoud, pwehki dahme kitail wadekpene aio, me sampah wet, me kitail en iadeno, ih wasa pwopwoud pahn mie ia, a ehu ansou pahn leledo, me kitail pahn iangala tohnleng kan, ansou me mehla kitail pahn kohsang nin sampah, a Sises pahn uhd wiahla atail groom, a kitail pahn uhd wiahla bride, eh? Eri ih me kahrehda kesempwal. Eri I men kapingkihong uhk, sohte wehwehki soangen kahpwal da ke sohsohpai nan omw pwopwoud, ahpw I men katamankihong komwi ilek wet me Koht ketin kasalehng kitail nan sapwellime mahsen, me komwi en poakohng omw pwoud duwehte ih ah poakohng mwomwohdiso, ih me pwilikihdi ah mour pwehki mwomwohdiso. Oh duwen ah pil poakohng pein ih, e kasalehda duwen ah poakohng pein ih, ni ah pein pwilikihdi ah mour. Oh sohte pweiek lao e kaimwisekla inou wet, de kaimwisekla doadoahk wet. Oh iei kapakap me Kauno pil pahn sewesei komwi nan omwi mouren souleng, pil mouren pwopwoud, en pil kak sansal, en kak pil idawehn dahme Pwuhk Sarawi mahsanih. Kalahngan en Koht oh kalahngan en ohl akan koaruhsie me pil iang peian soutik en rahnwet. Koht mwahngih uhk, oh Koht sohte men ken kelehpw. Sohte men ken kelehpw. Ih me kaimwisekla doadoahk wet. Ih me demonstrate the way. Ih me ahneki experience. Oh ih me komwi pahn anahne nan momour wet, nan mouren pwopwoud wet, pwe komwi en kak momourki kapwaiada sapwellime inou. Kilang, ansou me kitail sohte kapwaiada sapwellimen, met duwehte pil ehu inou nan Pwuhk Sarawi me kitail pahn anahne peikiong. Iei poakohng lih akan uhpah amwail pwoud kan, a ohl akan poakohng amwail pwoud kan duwehte Krais, eh? Eri ih met, kalahngan en Koht oh Kauno Koht en kapaiada kitail koaruhsie soutik en rahnwet. Amen.